Pang'ono ndi pang'ono zinthu zayamba kuchitika. Anthu osiyanasiyana ayamba kuvala maunyolo. Ndipo anthu amene tikuwakamba apawa ndi anthu amene anali ndi maudindo akuluakulu mboma muulamuliro uja wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera. Anthu amene tikamawayang'ana anali gulu limodzi la anthu osafikirika kamba ka maudindo awo. Ndipo anthu amenewa adali anthu amene kulankhula kwawo kudali ndi impact kwa anthu ena. Ndipo mu tsiku lero nkhani imene ndadza nayo ndiyokhuza yemwe adakhalapo deputy kapena kuti wachiwiri kwa wamkulu wa apolisi mdziko lino la Malawi, amenewa Akis Muwanga, omwe apolisi padakali pano asimikizira kuti akuwasunga ku chitokosi pamene iwowa awagwira kamba ka nkhani zina zingapo zimeneyo akuyembekezeka kuti ayankhe milandu yosiyanasiyana imene adapalamula mu nthawi ya usogoleri wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera. Komanso malingana ndi malipoti ena akufotokoza kuti Akis Muwanga iwowa awagwira mu nthawi imene amakonzesera kuti achite chothawa mdziko lino, kuti azituluka mdziko muno kuti apite ku mayiko akunja. Ndipo malingana ndi mneneri wa polisi mdziko lino amenewa apita kalaya asimikizira mtundu wa Malawi kunena kuti amenewa Akis Muwanga awagwiradi ndipo padakali pano akuwasungadi mchitokosi cha polisi kumene iwowa akhale akuyembekezeka kufunsidwa mafunso pa milandu ingapo imene akuwaganizira kuti iwowa adachita mu nthawi ya utsogoleri wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera. Komano malingana ndi akalaya atafunsidwa kuti afotokoze detail kapena kuti tsatanetsatane wa milandu imene ali nayo kuti akuyembekezeka kuti ayankhe, iwo adafotokoza kunena kuti padakali pano sangafotokoze tsatanetsatane wa nkhani, koma chenicheni chimene wapereka ku mtundu wa Malawi ndicho kusimikizira kunena kuti amenewa Akis Muwanga padakali pano akuwasunga mchitokosi cha apolisi. Ndipo afotokoza kuti tsatanetsatane wa nkhani ameneyi amupereka pakutha kwa investigation imene akhali nayo yofuna kufufuza za nkhani ya mkulu ameneyi yemwe adali wachiwiri kwa wamkulu wa polisi mdziko lino la Malawi. Ndipo mwina ena mwa inu simukudziwa kuti Akis Muwanga ndi ndani, andi nkhani zawo zina zimene akhala akudziwika nawo ndi zotani. Tingokufotokozerani za nkhani ya anyamata akundilande amene ataseka convoy ya president pa HHI. Commissioner Richard Luhanga anasamusidwa siku lomwelo kupita ku chigawo cha kumpoto, koma anyamata azikwanje atamenya namiwa komanso civil servant ku Lilongwe. Ndipo Commissioner Akis Muwanga ochokera ku Kasiya anamukweza udindo. Mkulu ameneyi ankatchuka kuti ankayendesa gulu la azikwanje ndi amene amaliyendesa gulu limeneli. Mu nthawi yonse linkachita zaupandu, kuchitira anthu osiyanasiyana, kuvulaza anthu, kubera anthu, kuononga katundu wa anthu. Mkulu ameneyi ndi amene ankachita defend gulu limeneli la anthu azikwanje. Ndipo akhala akulandira ma promotion osiyanasiyana kupyolera ku khalidwe lake loyipali limene kwa amene ankawagwirira ntchito lidali kwa iwo labwino. Ndipo anyamata akundilande mu nthawi imene adaonesa mkwiyo wawo malingana ndi usogoleri wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera ataseka nsewu mu nthawi imene msogoleri wa dziko amadusa kumeneku ku ndilande pamenepo pa HHI. Mu nthawi imene nkuti commissioner yemwe adali kumeneku adali Richard Luhanga yemwe adalola kuti mademowa achitike. Andi malingana ndi malamulo popeza mademowa adali apisi sadachite kalikonse kapena kukaniza anthu wako. Ndipo m'malo mwake amenewa Richard Luhanga adasamusidwa kumeneku siku lomwelo ndi kutumizidwa ku chigawo cha kumpoto. Ndipo m'malo mwake Akis Muwanga ndiomwe adakwezedwa udindo ndi kukhala wachiwiri kwa wamkulu wa mtsogoleri wa polisi mdziko lino la Malawi. Izi zinachitika kamba kakuti iwowa ndi amene ankachita hodi gulu lija la anyamata azikwanje. Ndipo nkuti anyamata azikwanjewa amaloledwa kuchita chipongwe chilichonse kwa anthu onse amene akuchita mademo opanda effect iliyonse yochokera kuboma imene inkatengapo gawo, komano iwowa ankayang'anira izi nkumachitika. So panopa tukamba zonozo kuti mkulu ameneyi amusekera mchitokosi cha polisi, ndipo akuyembekezeka kukayankha ina mwa milandu monga imeneyi yolekerera
kuti anthu azivulazidwa mu nthawi ya usogoleri wawo ndi kumangoyang'ana zinthu zikuchitika. Koma popeza ku Malawi kuno kuli chochitika china chomene nchokhumudwitsa kwambiri, chimene nkhani ngati izi za anthu odziwika kwambiri, anthu omwe ali ndi mayina mboma, akapezeka olakwa chonchi akapita ku ndende akatuluka pa belo, milandu imeneyonso siyipitirira. Andi takhala tikuziona kupyolera m'mausogolero osiyanasiyana amene akhalapo akusogolera dziko lino la Malawi. Pali anthu ambiri amene padakali pano ndi mfulu, koma mbuyo munkuti adapezekapo ndi milandu yosiyanasiyana yolakwira malamulo a dziko lino. Komano tidapeza kunena kuti atangotuluka pa belo sadathenso kubwerera kukayankha milandu yawo, ndipo m'malo mwake padakali pano amayenda komanso kukhala nafe m'mizinda ndi m'madera momwe, komano ali anthu olakwa. Ndipo ambiri mwa anthuwa ndi anthu amene akhala kulakira lamulo la dziko lino la Malawi, maka kubera Malawi, kuchita nkhanza anthu ochuluka mdziko lino, komano amapatsidwanso ufulu atalakira Amalawi. Koma munthu wakumuzi akalakisa nkhuku yomwe pano ndi zaka 5 akukanda kumeneko ku polisi, komano anthu ngati awawa salandira chilango choyenera. Komano padakali pano malingana ndi apolisi iwo akuti amene wa Chake wanga akuwasunga ku chirokosi, choncho akuyembekezeka kukayankha milandu yokhuza kusagwiritsa bwino ntchito udindo wawo m'magawo osiyanasiyana. So athu ndi maso komanso kudikirira za momwe angaperekere chigamulo kwa mkulu ameneyi a Chake wanga ngati angawapeze olakwa pa milandu imene iwo akuwaganizira kuti adachita mu nthawi ya ulamuliro wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera. So kwathu nkudikira chilungamo kuti chiyenda motani, nanga nkhani imeneyi itha motani, chigamulo cha polisi chikhala chotani, kuti mwina ena amene amachitira madala akulakwira lamulo atengerepo phunziro, kuti mwina dziko lino anthu ayambe kuliyendetsa bwino motsatira malamulo, ndi kuti nzika zonse zikakhale zikumva bwino ndi kukoma kwa ulamuliro uliwonse umene ungakhalepo polemekeza ufulu wa nzika za dziko lino la Malawi. So pamenepo mwina nkuyamba tikhala tikumvabe anthu angapo amene nawonso akhale akukhuzidwa ndi nkhani zosiyanasiyana, koma ndi anthu amene mwina ndi ma officials aboma amene akhala kugwirapo ntchito za boma, amene ndi odziwika bwino m'magawo osiyanasiyana. Tiona anthu ena akumangidwanso si okhawo amene angatengedwe, komano kwathu nkudikira kuti anthuwa pamene akutengedwa ifenso tikuyembekeza kuti chilungamo cha anthu ngati amenewa chikhale chikuoneka, sizoti azingoti phoda mafuta kukamwa nkumangotipusisa nkuwatenga nkukawatsekera mchirokosi, koma mathedwe a nkhani zonso osaoneka bwino. Choncho padakali pano inu ndine kwathu kukhale kudikira kuti pamene athe kufufuzidwa ngati apezedwa olakwa, kodi chigamulo cha bwalo la milandu chizakhala chotani, kodi chizakhala chokomera nzika za dziko lino, kapena chizakhala chigamulo chimene chayenda mwachinyengo, kapena milandu ithanso kapena kuyimisidwa kuzera mu njira ija ya belo imene amangotipusisa nayo anthu nguwatulusa pa belo, kenako milandunso nkupotera momwemo. So timve maganizo through comment section kuti inu mukuiona bwanji nkhani imeneyi, kumangidwa kwa wachiwiri wa mkulu wa polisi mu usogoleri uja wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera, yemwe pampando umenewu padakali pano adasinthidwa ndi amene wa Asten Chaima ya amene akugwira ntchito pampando umenewu umene a Chake wanga adawugwirapo mu nthawi imeneyi ya Dr. Lazarus Makikafe Chakwera. So pano tili ndi Asten Chaima ngati yemwe akugwira ntchito pampando umenewu. So through comment section ndikomwe timve maganizo anu. Ani mu video iyi munali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa videos amene tikukonzerani pano pa Samavita YouTube channel. Bye.